Mancing di samping kapal. Dari Danau Cincin ke kapal saya perkiraan cuma 15 menit. Kebetulan Om Dwi baru beli pancing. Katanya lihat kita mancing terus, jadi berinisiatif untuk beli pancing. Malamnya kita lanjut buat ngeracik umpan. Umpannya Om Dwi yang beli di toko pancing. Langsung kita coba mancing di samping kapal. Benar saja kita mancing udah lama tapi belum ada penarikan. Banyak yang datang buat nonton kita mancing. Semakin ditonton semakin gak dapet ikan. Kayaknya ikannya pada malu-malu gak mau makan umpan saya. Sebenarnya malam ini saya udah coba juga di Danau Sunter tapi belum dapet juga. Karena udah jam 12 malam kita pulang kapal. Lanjut besok lagi.